Mass Obeah man. Yes. Oh, my lovely client. What must I do for you now today? You know, sir, I been salt for so long of my life. Why the hell mi a talk like African? Yuh know seh mi a long time mi salt though, bossy. Bumba. Mi nuh know, every time mi chat here, mi ketch African accent, yuh know. Huh? What happened? Bredda, mi woman lef mi. Some bwoy thief mi, dem rob mi all down to mi clothes. Yuh nuh see all cool, cool mi have on. Yeah. Out a road mi find dem, eh? What are you not saying, huh? Rob you? Yes, dem rob mi. Okay. I know what I go do. Yes. I go take this saltness, put this in this box. All right. And you don't give it to anybody you like. Give it to someone you hate. All right. You understand me? Yes, I understand you. Now, let's proceed the process. All right. Obeah, umba tembela. Obeah, umba tembela. Obeah. Saltness goes in this box. Nothing happen, yuh know, bossy, but I like your box, yeah. All right. All right. Yeah, yeah. Later, Obeah man. Yes, my client. Come back when it works. Wonder how mi can get inna deh. Oh, yeah, man. Wonder weh inna di box deh. No more. Come on. Weh inna di box? Yo, dawg, a salt inna di box, dawg. Salt inna di box? How wi a go do cook? Yo, dawg, a nuh salt weh can cook. Weh yuh mean a nuh salt weh can cook? Which one a salt? Epsom salt? Epsom salt mek yuh shit, dawg. This a salt inna mek yuh shit. Let mi see weh inna di box. Dawg, dawg, give back di box, dawg, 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 give back, dawg. Bloodclaat, give mi. All right. All right. Go on with it. Go on with it. Go on. A few moments later. Nothing inna di box. Hold on. Phone a ring. Hello? Babe, mi a lef yuh. It was at this moment that he knew. He fucked up. Woman lef mi. Wonder what coulda get worse, eh? What coulda worse? Woman lef mi. Woman lef mi. Who text mi pon mi phone? Credit, you have 0.00.00 dollars in your bank account. No, man. Everything a get worse. Everything. First mi woman lef mi. Now mi money done. Wonder wah a go happen next. Well, at least mi have all mi phone, yuh know. Mi nuh have nothing left. Well, at least mi have mi shirt. So mi shirt gone. Phone, new clothes, get back mi box. Oh yeah, man.